Cilka minama, Okoyem leyda. ingin menda. Nyutum bam lay lekhan chikateñ buj meya okoy kanam. Am inke bam cina pinkana. Ibu tiak kena, jam inke bam cina pinkana. Hoyto jukar tu nungka menda. Ror lekhan gi ki arang चिन्हआ सुरेन हर तेहलेन खान gi kim चिन्हया ar dulur men lekha gi ki dulur huwa ar jukar do chi rena jukar. Unat din foreign roda, an netong ho amen jukar kan ya. Netong ho ama udah muika kanya. Asole inya life gi joto kichu chabaw kan tinya onate jukar gi kathañ ror da ar chin men kida ike do oka hisab te ike kamang. Adi latuin bul kada. Unanda kosto netong inyamda. Lai message cilka minama. Mone kam mite cereya phakre rapu lenkhan chilkai tehena onka hinenya udaw chesta kate ho bañ udaw dariya kana. Netong ho bengek ka gitu. Cida bam jipida. Japi jahai in adi sadher kate japi cintan tehena uni gi goe kana to chikaten japida. Hei main goyakan. Cim cikadam netong. Noy to kulhi re duluk kate peura nyu huyuk kana. Aban ama di pauram juida. Aminya tiri tido kate men gida. Nuwa kudo banyu Ada aminya kata miring gida. Are kepi inya ma unag gan katha bai doho ka ar in ma sudu miten katha bañ doho ka. In cilka minanya midan ho bam kullidinya. Hoyto adi bhali hinama ona hote ki to inchen khonem sahay na. Hei ing bali minanya. Addi bali minanya.